dwi'n gweithio fel artist cymunedol ac dwi'n gwneud prosiectau lle dwi'n creu prosiectau fi'n ystyried nhw fel prosiectau theatr a prosiectau creadigol lle dwi'n gweithio gyda cymunedau i falle archwilio tirlun, archwilio Treftadaeth ardal, ond dod at y pethau yna trwy dulliau creadigol. Just gen i yn personol ysfa i greu gwaith creadigol mewn ymateb i fy mywyd a beth sydd o gwmpas i, ond hefyd dwi'n hoffi gweithio gyda grwpiau hefyd a dod â pobl at ei gilydd a gweld sut mae pobl yn cydweithio ac dwi'n wastad yn synnu ar y creadigrwydd tu fewn i bobl a beth sy'n digwydd pan chi'n dod â grŵp at ei gilydd, sut mae hwnna'n cryfhau ac yn ehangu beth mae'n bosib i wneud. Dyna beth sy'n ysbrydoli fi really yn y gwaith yma. Nes i cychwyn yn wneud gwaith ar ben fy hun, ond ffinio fy hunan mewn yn gweithio gyda grwpiau mewn gwahanol ffordd, ond gweld y werth wedyn o trio wneud pethau creadigol fel ffordd o gael pethau i ddigwydd neu i gael pobl i weld pethau mewn ffordd gwahanol. Felly oedd ond mae gen i cefndir hefyd fel fod yn ymchwilydd. O'n i'n ymchwilydd gyda'r BBC am gyfnod ac yn gweithio yn cymunedau yn chwilio am straeon. A wedyn nes i ymchwil fy hunan i mewn i archif artist oedd yn creu theatr ac yn gweithio yn y gymuned hefyd, artist o enw Cliff McLucas. Felly, wrth wneud y gwaith yna, o'n i'n gweld fel y symleidroedd neu bosibiliadau ynglyn â sut i weithio hefyd. Felly mewn ffordd dwi wedi bod yn ffodus i weld pobl eraill yn gweithio mewn ffordd tebyg ac yn rhoi synwyr i fi bod y gwaith yma i wneud, falle. Dwi'n meddwl y peth cyffrous yw y ffordd agored iawn o weithio ac falle chi'n gallu dilyn pethau o ddiddordeb ac chwilio am straeon newydd a falle gofyn cwestiynau, nid just cymryd beth sy'n cael eich ddweud, ond archwilio mwy a gweld hefyd cysylltiadau, falle bod yn agored i cysylltiadau gwahanol a ffurfiau gwahanol o weld pethau. A hefyd, i beidio gweld pethau just o un safbwynt, falle. I beidio meddwl bod e'n rhywbeth o'r gorffennol ddim o bwys i nawr ac i weld e fel peth sy'n hollol pwysig i sut ni'n byw heddi a sut ni'n deall sut gallwn ni fyw hefyd. Ac am y reswm yna, mae fe'n maes cyffrous iawn, a mae wastad rhywbeth newydd i ddarganfod. Mae'n dealltwriaeth ni o'r gorffennol yn newid trwy'r amser a bydd e wastad yn newid. A dyna beth sy'n bwysig, bod pob cenedlaeth yn dod at y gorffennol gyda dull nhw o weld pethau a darganfod pethau newydd. Wel, mae yna wastad prosiectau yn fy meddwl hoffwn ni trio gwireddu. Ac mae yna prosiect dwi wedi bod yn meddwl ynglyn am sbel nawr yw rhywbeth i wneud yn Aberporth lle dwi'n byw, ac mae fe'n
gwaith sydd wedi seilio ar nofel wraig o enw Alan Rain, ac oedd hi'n byw yn ardal Tresaeth. Nath hi sgwennu nofel ynglyn â'r adfiad o enw Queen of the Rushes, oedd yr enw yn y nofel, ac roedd Evan Roberts yn cymeriad yn y nofel. Ac mae gen i syniad i drio wneud selio opera cymunedol ar y nofel yna, a perfformio fe ar y traeth yn Tresaeth.